Beli apa? Es doger. Dari Sanggar mana? Sanggar Halilintar Indah. Halilintar Indah, beli es doger. Iya. Beli es doger ya Bang, ondel-ondelnya ya? Iya. Kayak arti. Sambil joget dong belinya. Minum. Minum. Coba diminum. Nggak bisa. Hah? Buka kancingnya tuh. Suapin, suapin, suapin. Suapin dong. Tuh suapin tuh yang satu tuh. Suapin. Udah gila. Oh, woi. Beli. Aduh, Pak. Lagi, lagi. Enak banget kayaknya. Beli, Bang. Mau nggak? Dah. Wah.